ing banal na Espiritu. Inaos niyan pong talaga. Ing balang metong at metong kayo bang magobra. At yun ang pakilala nung nanoy tang kayang dake kayo. At yun ang peparamdam na ena kapilan man kawangnan nano manitang kekong gawanan pong dapta. Baywa kumaliyaring sumulong mo nang yabot ko kayo ing kalaman pon kapayapan. King oras ay ti metong iyang maulagang daki ingke kong pamakipagugnayan uling at yoyang makasalali ing metong akaladwa o espiritu. At iyo kong mitubod banali yung panamdam bakeng pakilala. Nung bakit king miyaliwa ing daki ami pagkalubking tao. Miyaliwa itang maliyaring pamagnasa, miyaliwa itang kaparalanan. Dapot anang yamang miyaliway ti nung itang daki apamanalan kingamano at yoyay tang matibe pamanaligan pon pamanyalpan tayo nano maning dalana naning tao at yun ang panagumpayan. Nano manitang danasano ning tao kasakitan niya mananpon kanawan at iyo'y ang migsalita ing santong kasulatan. Alang ninuman amalyaring mikawani king lugod na. Buring sabihan kailangan ngeni tala niya ing balang metong kayo king pamanali.
uling nganapin. Itang balang oras at pinandit na ning pamanggalo, enebaluan pon kakilala nung naning idulot na ning panawon. Dapot, alang-aliwang dili nung ing metong apibandian, apag kalob na ning kayarian banwa kalupan na ning kamong loob. Alakang dapat piganakan. Kingantiniging metong kapanaligan at iyon ang pepakit ning Dios ing metong pamanantabi. Pintulutan na mamuntukan king mineya ating mitmong kapayapan. Dapot elingad ke kayo kana kong talasuyo noan ti kasakit. Ing meto nga pa magsakripisyo, ing meto nga maliyaring makiutos, king meto nga pa mi bale-bale, anang yamang balumuan pon kakilalo, nung nanoing burina ning tao, matulid mo. Kailangan iti at yung maliyaring bitbitanan pong tanggapan. Buring sabihan po tangalayo itang bagay nga iti. Luntoy itang epamikaintindi. Luntoy itang pamangalalo. Lumawutiya kana kung kaluguran ing metong alugod. Dapot kana kung talasuyo, kingan tiningatiyo at kakilala at iyo yang makiutos at makyabi. Itang kekang day, kana kung kaluguran pasalamatan mong ini, kingatiyo yang may kapaminto king napo. Pasalamatan mong ini at yun yung nilapiting kayang sarili king Diyos. Nung iniapin na anuyaman itang kayang dadalanan, ipayabot mo kaya kana kung kaluguran ako. Amaliaring may tubod ngeni king kekong banala panamdam. At iyo kung maliaring maigit panimunan. Nano yung manitang kayang ikakaligaligan pon, ikakatakot king kayang pamanatili. Kana kung kaluguran tandanan mo, kingulina ning metong apamanalig, akong mismo ing maliaring mamaralan, banmila ko king kayang kaisipan. At iniyang maliaring pantunan ing kekang day. Muna at sabihan ko keko,
At yun ang agagana ka ingkayang pamanlakad kiti. Nung inyapin ang gyamang at yu ka rin, kana kung kaluguran ingkayang pusuan pon kaisipan at yu yaketi. Munang dili king kayang kapamintuan king Dios. Kadua, ikayo. Nung iniyapin, itang upayan na ning Dios sa tuyuyang meging kayaben at may balot. King kayang pamaglakbi. Bilang tao, matulid mo. Dumala niya king panahon at proseso king antikanyan bagi. Kana kung talasuyo, ipayabot nang inikeko kana kung kaluguran king makanyan mong ipayabot kaya. Nano man itang maliyaring may gitgawano, inilalako king kayang kaisipan itang meto nga Dios. Bakit yo antikaniti ing pepayabot kukeko? Minuna, dimdam mo ko nung makananong ing Diyos at iyuya. Dapot king katataulian adimdam mo ngeni kanako, bakit ne sinabi kaya kangeni, king ene lalako, king kayang kaisipan. Dala na nitang dakal yung maliyaring akakala sa lamuha, kana kong kalugura. Dakalabage daramdamanaw, kana kong talasuyo. Deti, potang maliyaring may git, na agiw. Bisa kayan po nali kana kong kaluguran. At yoyang makasingit ing manukso. Kalupa na mongin. At yu kong maliyaring makibalo nung bakit dinalan at dinatangyo. Ing meto nga manligan. At iniyang maliyaring piglugalan. Nung inyapin ngeni sasabihan ko keko mamuntukan, pamanggising na ningabak, pakikwana na sang manalangin niya. Bayo yung matudtod, makaniyan mo naman kulay tayo at talanga. Kanita, at yung mong pagawa kayo kana kung kaluguran kabang manalangin niya kumayang danong king basito. Panyawara na itang burino, king danong at kay batyang kayang maliyaring inuman. Itang tagan, at yun ang iaplos king kayang piluka. Dening pagkalob kong areti ketang day. Metong lang maliyaring mamakod king kayang katawan. Metong lang muni metong asikanan king kayang katawan. At nanumanitang bagi amalyaring dalumdum abisang magnasa king kayang sarili.
Uling at yun ng gagawa niti. Kanakong kaluguran. At yung mayakit at makilala yo ing mengitubod kanako keyo. Ay intindihan meng kanakong dadala. Alide akit o maliyaring agalo. Ulinging banalay espiritu at yoyang mengako. Iyaing mo muna yan pong tatawli. King oras sa iti, kanakong kaluguran ingamano potang at yun ang daramdaman itang kayang kaisipan at yoyang mipapasno. Mididina niyang sika na nalug ing kayang sarili. Nung inyapin ngeni alayang dapat piganakan. Karagdagan la rin kanakong dadala mamuntukan. Uling king napon at inang maliyaring may payabot kaya kayo. Makanya. Nung inyo at yun ang ining maliyaring pagalo ing karagdagan kaya kayo. Bang megit at sumangid na niti tanda na niyo puwat ang alam pa sana. Kanakong kaluguran atin maliyaring kasebyan. Kay bat na ning lungkot atin maliyaring tulang maging kapalit na. Yan niya lagi ingke kong tandanan. Lalo na po tang dadalan kong miyaliwang kasakitan, bibili. Uling ngeni na po at iyo kong yayabot kaya kayo. Kanakong kaluguran, kinganti kanitang daki, makara kaya kayo. King kasagitanan ng kekatang Ginong Jesucristo. Yan yo ingamaging payabot na. Kanakong kaluguran ng mengitubod kanakong ini. Nung inyapin amaging karagdagan king kekang maliyaring kapamintuan pamamunta mo kini yan pon ka rin. Yasa, ing laging mo muna king kekang puso, itang kekang sukli. Uling, kamalayan mo no antikasal. Kanakong kaluguran. Kanita, nano manitang bago, amalyaring mamok po, kingulin na nitang kekang kababintuan, maging mayan nang dumalo. Kalupa na nito, kanakong kaluguran, pamanggising na kingabak, o king bukas. Itang maging burino, panamdamanan na yan po natin. Ay, intindihan mo po. Yung marahil po kasi dadanas siya kitang pakang na kapaganan. Dapat ini pong utang ko metong niya ba talagang makapaintulid itang dayimingayta ketang lugalayta o nung makapaintulid kailangan bang lisanan itang lugalayta bang
ibiyeneng makapaintulit ning Diyos nung noy maging dapat. Huling yaman po may biglaya king panahon na desisyon na niya palupa na itang sinabi yung Diyos gebayani king kayang pamaglakbi mira siyang mapayapa dapat anyang karas na karin sabi napin isnane at dilpaka ni itang bansa nga ita bala mo yung penamdaman ng mabayat ing lubna. So, ining atsyon niya ka rin, pinilit ng meninto, nuling ala naman talagang pamunta na ka rin, ala naman talagang liitin mong obra nun taras na ka rin, may ngalap yan. Anyang may kakalap yan, etang purmero masanting ing pamakyotos, dapat anyang meras na itang atinang bulan, kukuanan no rin kayang maging kaupahan, ing burina ning karelang kautos. Ilibe ni itang kayang pasaporte, badala mong ibiyed ing kayang pipagalan. Dapat uling mabayat siya lud, dobring ibiye din kayang pipagalan. Nung niya, uling nung makoya ka ka rin at yan ay taglos ng pamag-obra na. Buri nang sabihan di nanding kaso. Uling libaning obra, dapat ala naman kontrata ni hanggang iya ka naman natili din kayang kaupahan dalapin bi. Ngini po, miras ketang puntong tatakot siya ining day. Uling mabayat niya talaga loob. Nung niya, sabi mipin, nung makagawa yung paralan, king malalagwa, baling magbalik yung alang nano naman miras siya sang makapayapa, king bansang kayang pinibatan o kaya kami, king kaya kaming palad. Uling, kami man bilang pengari. Ako akakit kong pananaw kong talagang aliya makalinya ketang lugalayta. Aliya makapanahon ketang lugalayta. Nung inyayaman pagsisyan. Nung bakit king malalagwa mira siya ka rin. Iti po yung burimi mong pakibaluan at kasaupan. Nung kinakailangan itapong upaya na ng Diyos sa tingke kayong kasopan. Yang maging paralan, kami lungkot numan magbalik yang maging sadya, ay alaman daralan king kayang pipagalan nun maulagaya pa mo rin itang biye kesa king pagkabi. Iti po yung awaran ko nung kinakailangan yung gabay niyet pasa bang milaw siya ketang puntong pitatakutan ng o tamagkang kasuan di. Dapat uling balo mipin at inyang katepangan mo tanday mi po binyang pasaporte na. Bang anytime nung manakit siyang pamasay na sinabi mipin baling muli ka. Magkang pota sabi ko pin ka makapaintulit ken panayan mo itang burina ng Diyos yang kekang panayan baming tanggapan itang kekang kapangarapan. Kita po ina burin pong awaran sahod. Kaya kayo at king kayo payana po ng Diyos. Salamat po. Dakal asalamat. Yan ang kaulagahana ng kekong pangapili. Ating panamdam apagkalob na ng Diyos. Bame nga balo, itang makapaintulid keko, nung aliyo, at yun ang iparamdam. Opo. Nung inyapin,
at iyo kong dadalan at pakilala, karinganggang mepili, ing banalay espiritu pagnasana itang keya kaya kayuya. Opo. Nung inyapin sasabihan ko kaya kayo, ninuman tinanggap kingamano, karing banala kabihasnan, balo ni ing bukas na. Dapot, ketang bagay nganti kanito, kana kong kaluguran, ake kang pigaganakan, ako na ing mamaralan. Salamat. Nano manitang dalana, no, kana kong kaluguran, anpon itang pagnasano, ituro ko lang, nung ninula ding dapat ng lapitan. Nung nanoy tang burina, at iyo kong gabi, ay intindihan mo ko. Yung Uling king napon, makanitiyo ing kanako. Ing Diyos nung nanoy tulanan ning tao, at iyo yang gagabi, makanyan. opo. Panuana no? Bang elon to nga munapin ka na kung kaluguran king punto na ning ablang, bana mong pakilala ning Diyos nung dapatan po nali. Dapot kapilan man nga ko, kakawani ka rin kayang anak. Ing buring sabihan ngeni, kana kung kaluguran, nano manitang desisyon na oburina, ako ing mamaralan at mangituro. Ay intindihan mo ko. Sobrang sabihan po, iting burimi nga pakibalwan. Wali na nitang kalupan itang sabihin. Itang panamdam, makapabalo ya kaya kami niya. Daretsan pong kailangan niyang manatili o dapat ka rin uli na mo nitang burina, anya miras siya ka rin. Dakala salamat ay intindihan mo ing buri kong sabihan. Making dapat kana kong kaluguran. Nung inyapin dela ko at tinabot keko, kana kong kaluguran karing pamamunta mo kiniyan pon ka rin, Opo. iyo nami itang dayi mo ngay ka. Kanita, kana kong kaluguran ing Diyos pasibay, mibalik ya keko, kana kong talaso. Iyan iya, ing maliaring lugod na, nitang mengitubod ka na. At yun ang maliaring maygit pakilaling Diyos na manitang buri mo, kana kong kaluguran. Nen minsan, namo maliaring nga papansinan ning tao, nung alayo kaya kayo, nanuman kana kong kaluguran, ala kong arapan. Dapot ketang daking antikanita. Ikit may nga mano, nung ninuyo ing minimuna, at yun ang pepakit ng Diyos nung nanoy kakayahana, nung nanoy dapat paglugalana, ang gaya ka rin, kana kong kaluguran. Nung inyapin ngeni, ing Diyos pabusta na ya, amalyaring mangituro kalupananitang kekang sinabi, bisa kayan po nali, ituro na yan po ni pagkalog, pasibayo itang parakaya. Opo. Kana kong kaluguran. Nung makaniyan, panatilian yuan pon salpantayanan, ing maliaring kapamintuan, kana kong talasuyo. Babielang ketagan din, kana kong kaluguran. Bang akit yu, ing kaulagahanan ning meto nga dake, nung no ka rin ko mo maging dapat, kana kong kaluguran. Ding bagay nga reti, elad babie metong akasumbagalan bang wakit itang kaya kong pantunan kaya kana kong kaluguran. Nung inyapin din ding bagay nga rin, ang mapapaliyari at daranasan na ning tao, metong lang magpakilala, ing Diyos kapilan man. Tandanan niyo, ikayo ng pengar, karing kekong supling, uling dayime, laman meyan pondaya nga na ning tao. Nano manitang marawak, nano manitang dake de patana keko bilang pangapengar. Kana kong kaluguran,
eme man pwedeng kalingwan, gulutan anpong nanumang bagi. Nune pa naman itang keka bilang pangapengari at yuyang manatili makanyan. Nung inyapin ka na kung kaluguran, iyan yung Diyos. Amalyaring magpakilala kaya kayo. Kana kung kaluguran. Nung inyapin manibat ngeni, kana kung kaluguran, kinganto ningin yawad ye, ingkeyang banalakasaupan, kana kung talasuyo, at yun yung maningobra, manibat king oras sa iti, pilan mong aldo o domingo. Kana kung kaluguran, king kaduang aldo, at inakang malyaring may git abalitan, king kekang day anong no pasibayong mapamagbalik na kana kung kaluguran king kekong arapan. Ila rin kana kung bagyemeto nga tanda kaya kayo. Tamo po nga burimi sana bilang bang maragulak sopan ipaisip niyo po kaya nung nino na rin pwede nang lapitan uling bayang atin gamitan king pamipabalik na po kini uling talagang alang-alaya nya nung deta mo talagang kayang lapitan kanini ila mo po ring asahan na bang karing financial yung material na bagi at niya pong agamit bang makapibalik po king kaya kan pong kantungan kita po yung maragulming maragula kahit walang sana po itang turuking kayang kaisipan nung ninula rin kayang lapitan bang atakasana ni itang lugar itang talagang makapaintulig para ka rin. Salamat. Dakala salamat mamuntokan. Ating metong kalingwahi. Tandanan me iti metong yang anghel. Akabod ikit na iti kanakong kaluguran yang mismo ing malyaring magsalita at magkalugpay. Ay, intindihan mo ko. Salamat po. Yan iyo, ing malyaring kayo payanan ng Diyos, kanakong kaluguran. Ing biniya kong tanda nga iti, o inamano keka, metong iyang tanda. Banitang ketang day, metong yang malyaring supling. Aenak kailanman o kapilanman, amalyaring payalyan. Metong lang tanda, reto bang munyeya pang tetagan keya. Yan ang kekang ipayabot, kana kung kaluguran. At ing pamanalangin. Kana kong kaluguran. Nakunapin itang danom, amalyaring dimdamungin ni kana ko pagawam. Ay, intindihan mo ko? Opo. Itang mitagan, iya plus naging kayang pilo. Huling ba? Yung maging tanda na ning meto ngayang hen, kana kong kaluguran. Potang malyaring akit ni, kana kong talaso. Huling king napon, ning karelang biye, kanakong talasuyo, at yun lang mikapatadit, kanakong kaluguran. Ay, intindihan mo. Ay, salamat po pambaloye po. Yan mismo, kalupa na po nining gagamitan ni, yan mismo, miras kaya ining amano nga iba na po pakatandaan. Salamat. Dakala salamat, kanakong kaluguran. Ilapit iyo, amalapit pa yung kekong sarili king Diyos. Opo. King kekong pamaglapit, kanakong kaluguran, warete ding kabiasnan, bang munyelang patibayan pong tetagan kaya kayo. Kanakong talasuyo, bilang kekong talanan. Kamatutuanan na ng Diyos, king oras na ng kekong pamagkailanganan. Wajan nyo, ingkalang, asasaw,
akayang pengako kay dakala salamat. Yang salamat po, di taknamo po nung ay tulutan niyo po, samantalanan mo po yung kaya kayo nga panyatang, kaya kami ining metong karini po kaya kaming day na panyawad miyang metong kasaupan kingupayanan ng Diyos. Uling mag-aral niya po kung eskwelahan niya itong iti na minsan yung kayang katawan at itang kainan bala mo nung minsan panamdaman ng magkasakit siyang nangisnaw niya niya po ilapit kaya kayo. Dakala salamat. Kumakang danom king basit. At kumakang meto nga ballpen, iarap me kana. Kana kong kalbo. Ipatong mo. Yung santong ebanghelyo. Panwala ni Juan Ponsal Pantayanan, ing kanakong pamagbaba libutan mo. Uling ako, dadala ko yung katatuan kay ing danumayti, at yoyang munye pasikan, ing kayang kahalaman. Ating bolpen, amalyaring minyawad ko, nano mantitang malyaring maigit, ituturo na. O malyaring buri ng pagikwanan kapamilatanan iti, kanakong kalaguran. Akit yo, nung makananuyang magkalob, meto nga tula, kanakong talaso. Tingnan yun ang Jesus, katao nasa. Ginoo, iti pundan mo. Amalyaring bisbasan mo king ketangatan at dindamda din ketangana nung makanano itang ketang pangako at yulang manaligan pon sa salpantaya kong pinandi ako babiya kong metong apagtuto karelan pon pamagtiwe king kana kong pangatubot karelo nung inya pinuway tigino at yung pong malyaring may kumakayat tanggapan na pong kapayan. Dakala salamat, king kekong malyaring kapanwalan, at yung ening mi pagkalog, itang balang kekong tula. Kayo pakalingwan, kanakong kaluburan, tunay mi kakalugod kayo, king metong at met, yan yung kanakong lalakuan, king kekong banal, apanamta. Ngening oras mamuntukan, dakala salamat. Nano po yung gawa na karin? Amalyaring may kita pangayati. Nano po yung gawa na kining ganun ni at po king ballpen? Dakala salamat ka na kong kaluburan ingdanom mo. Yang malyaring may pagawa mong agwat tiyempo. Kilugnaning at lumaldo. Yang kayang inuman. Kana kong kaluburan. Dagdagan niya po. Dakala salamat itang kilugnaning at lumaldo. Amalyaring may dimdam mo kanako. Kanito, itang makayatiyo king kaya katawan laman, tunggal ditak at yun ang ilako. Itang ati yung mipakat abagye metong asong bagal king kayang katawan. Kanita karagdagan, kanakong kaluburan. Nung king beng, nen minsan gagawa niya ngaldo, boss na no. Ay intindihan nyo ko, kanakong kaluburan. Kanita, ining ballpen na malyaring maigit, abinili mo ngeni uling yung tula mo, yung gagamitan mo, puwatang malyaring umekang sumulat. Ay, intindihan mo ko. Nano manitang isulat mo, yung kekang malyaring gamitan, lalo na puwatang maulagaya. Ay, intindihan mo ko. Kanakong kaluburan. Dakala salamat. Yan yung kanak. Amalyaring babiye kekan pon pagkalo. Paniwalan mo anpon salpantayan. Tanggapan ming pangako na ning banalay espiritu kanakong kaluburan. Nung makanyan nanuya pamamuntukan.
Itapin po nung kilog ni Ngatlong Aldo, dapat na yung gamitan. Ibig sabihin, bili ni kitang metong dulanan, kitang agisa ng Ngatlong Aldo, yung isamot ni danumay ni Bang Kanita, manatili yang inuman. Dakal salamat. Itang hanggang dinat o malyaring makabara. Karing mangalati at mangarangoy languyat, kapamilatanan ning danumay ti milakongan ito. Dumalan ngan king malyaring maigit kilalabasan na kanakong kaluguran, king pawas, ono ka rin mang bagi. At yun ang ilakoy ti. At nanuman alakong isasamot pang inumana. Ay, intindihan nyo ko. Lalo na karetang ating kuli, kanakong kaluguran. Alos iti yung kaya kong malyaring painom, bang akit che, itangin yawad yung ni kanako. Kanito, apa matutuwanan niyo king kaya kong sarili na ako, at yu kong tinipo, king kaya kong banalayarapan ala kong aliwang parsalanan. Ay, intindihan nyo ko. Bang maging malinoya, lalo na ingday ngayti, kanakong talasuyo, uling bisa kayan ponali, manintunyo, karetang ating kuli, ay inuman. Ay, intindihan nyo ko. Kailangan bantin. Kanito, potang depatan niyo iti, potang hanggang bisayang minum kaniti, kilumna ning Ngatlong Aldo, kaniti tang nilapit at sinabi mo kanako. Kanakong kaluguran, na magbalik. Salamat. Na magbalik kapilanman. Salamat. Kanakong kaluguran, nuni maging normal mo, kanakong talasuyo, itang bagay manamdaman niya king aluwang dake king partiling kayang katawan. Dapat itang nilapit mong ini kanako, na magbalik tanda na niyo. Kanakong kaluguran. Ngini yan kanako, amalyaring kasuyuan ko kaya kayo, kanakong kaluguran, manatili yung kapayapan, nano manitang nasa at pag nasan yung mayap, kanakong kaluguran, tanggapan yung kapayapan. Akong ini, ing may paintulutan, ing kaya kong banalayarapan, kapamilatanan ing kayang pangako, ing matuwang tuburan, lakuan, danakay. Salamat po. Ingatan mini, may pama.